Cookies-singdagi pot lauraga ningthogom kaithel yole haibagi paw ma fangbadagi maira paibisingna drive sathabada lupa lakh ani robi yongchak fagalure wakhal taminaraba tungda handokre pawsna hai ningthogom kaithel da chathakiba drive aduda insang napi yonbi kunromdagi yongchak sing adu fagalakibani makhata na cookie dagi pot loduna yondana basu athingba thamle athingba sibu nathaiduna yolamba tarabadi miyamna pirakpa chairakta masana yana logjagadabani amadi maduda thoglakpa afafatagi tekcha khudingmak masana pujagadabani haire Drive aduda sharuk yakibi mera paibi RK Tombi Sanana hai cookie singa changthok changchen tawna ba mioi kharana cookie dagi pochai lauraga ningthokong kaithel da nupi singna pochai adu piduna yole haiba khangbadagi ngasi go drive asi chathakibani thawong asi tawdana na ba mamang thaktagi hauna hanjin hanjin Jackson wa thamdana laklabani yongchak yonbi sing asi nomagi chara talaga chabana ayam boybana yongchak yolamliba sing adu wakhal taminaraba tungda yongchak sing adu hadokrai Cookie singdagi pochai lauraga yon bahaibasi cookie kulai paibasingbu nakoinana sogatpani haibasi khangna makhatan asiguma thabagasi chathabigenu hainasu mangna makhatan phongdokhi Cookie singa mari lainari ba mioi singa dudagi pot lobiru no hai ba se asum hanjin hanjin na yongchak na singba yolam yoliba ima event sing se kona loina phagat chabani ai ba phagalaba isini naw ima event singa dogi arai leita mayam do jengaga ai hai ba di no mui sara tan ba mayam chu yawba aduga gari mapot porok pa sunata ba khara khara logjaraga kana gumba khara ai koi gi cookie ga samnaba mioi singa dudagi changtok changsin jaba singdagi porok pa pot singdai laurubani hai ba se masa masa na chapchana comment pibire hari ba yongchak singa se masa masa da loina pithok chare aduga manipur da lairiba mi pung khuding mangna hairiba cookie singa kusabna ba yaba mi singna porokpa pota ekoi parja singna sai sa gi sendong khara tana na ba gi damakta miyam gi punchi hana na ba aduk thina jekna ba lairaba cookie singda phankana na ba hona ba gi damakta nakoina na mateng pangna na ba gi hona ramba singa se punna lepmina si haina ekoi miyam parja punna ba gi mapamda paujien na si pijari Drivers sigi matangda yongchak yonbi haubizam pabin hai makoini yoliba yongchak sing asi cookie dagi logduna purakpani haibasi hana khangludabani ngasidi polam sing asi cookie dagi logduna purakpani haibasi imai bel singna khanganbire hiramasigi matangda punbo ina wakhal taminaduna phajiluraba yongchak sing adu masing watana handorakle asiguma thabak asi makhata na amukana tawraroi amadi miyamna su tawbigin hainasu mangna makhata na apel tawrakle ngasi gi ayukta akoi jongcha se akoi jole mayam joma matamda akoi karai do kai ru khangte cookie samnaba mi khara degi jongchak si lowi lauraga jabara haine koi jim jonai adubu akoi ni thongi mara paibi mai be myam thopiraga noi jolu jongchak si kai dano cookie pone noi matumda si tawgono na jongchak hakang phajin bi wari phajana sanaba ga akoi gubap ta nai mai be na tambi re tambasi loro matungda akoi jongchak si tek ta kai dana chak se mangda bi da jongchak oina pitore ko da matungda ri tawgono hayeng degi noi ning bajada maram chabu pot amoi jolo mayam na yadaba pot asi noi jon gano haina koi ta thingaga ase koi mayam puna maksu koi lai mayam bisu cookie gi pot se jae yade habisi ayaba ma poro matam de koi suro no ma ga tanasi adu hanaki ja lodi phausi de cookie pot se koi paira roi se koi smaina wakhan taminare adu koi amanga ta yaude khitang budi ima chine koi bu tambidana o noina habisi chumena ima de koi lale ne kurum jaraga matungda koi amona cookie pot paira ne koi haire mayam puna ma bap taminare